An der leschter Episod vun Take Off hunn eis Kandidate sech missen als Piloten, Geometeren an Equilibriste beweisen. Team Rout huet nees zwee Challengë gewonnen an decidéiert Team Giel an den Duell ze schécken. Do huet den Tim de geographeschen Zentrum vu Lëtzebuerg méi séier wéi d'Emma fonnt. Verwandelt sech d'Stëmm. Ech verstinn dat net wierklech. Lo stelle mer hir Virstellungskraaft a Kreativitéit op Prouf. Wëllkomm bei Take Off! Konscht a Wëssenschafte ginn Hand an Hand. E gutt Beispill heifir ass Architektur. Hei komme Kreativitéit, Perspektiv, Physik a Mathematik zesummen. An dat ass och haut an den Challengen wichteg. Also mat Konscht hunn ech u sech näischt wierklech um Hutt, dat interesséiert mech wierklech null. Architektur ass rëm bësse besser, mee wierklech Konscht, nee merci. Art I think is a good subject for me cause I've been like quite talented since birth so I I don't think I'm gonna struggle in the art part. Konscht, sou e schéint Thema. Et ass déi aner Säit vum Mënsch sinn niewent der Wëssenschafte fir mech. Et gehéiert zum Liewen dozou, et mécht einfach alles vill méi schéin. Speziell haut awer, mir leeë lo net ewéi gewinnt d'Kapitäne fest. Vun elo un ass nämlech jidderee säin eegene Kapitän. Et gi keng Ekippe méi, dir sidd op iech eleng gestallt. Also ech wosst dass dat iergendwann wäert kommen, dass d'Teams opgeléist ginn, mee ech hätt mer dat elo iergendwéi an der nächster Episode erwaart. Also ech war scho bëssen iwwerrascht. Mir sinn alleguerten an engem Fight fir d'éischt Plaz, dat heescht ech hunn e bëssen, ech muss mech e bëssen virun all Mënsch méfiéieren. Ok, dat musse mer da lo doduerch. Ech si lo ganz gespaant ze gesinn, ween ee gudden Eenzelkämpfer ass, well bei verschiddenen kritt een net ëmmer sou mat, wat se am Grupp soen. Se halen sech bësse méi zréck a bei deene sinn ech lo ganz virwëlzeg, wéi se sech lo schloen. Et bleiwen net vill méi Leit iwwreg. Lues a lues bemierkt ee wierklech, dass et méi eidel gëtt. Mäi Plang war all Dag duerchzestoen, bis op d'mannst an d'Hallschent ze kommen, hunn ech gepackt an doriwwer sinn ech immens frou. An jo, lo nach weider sou wäit wéi et geet, dat freet mech. Also bei Takeoff léiert een vill out of the box denken, wat ech och dann zimmlech gutt fannen an et ergänzt och deng däi Wëssen a anere Beräicher wou s de dann net sou staark bass. D'Kandidaten hunn elo all sou eng kleng Pyramid op hiren Dëscher, déi mat engem Seel um Plafond befestegt ass. An d'Pyramid, dat ass den Daach vun dësem Modell hei. An si hunn elo hei magnéitesch Stécker a mat deene mussen se de Modell nobauen. Awer opgepasst, nëmmen andeems se d'Magnéite platt um Dësch widdert hirer Pyramid fixéieren. A wa se menge se wiere fäerdeg, da gëtt alles mam Seel hei an d'Luucht gezunn. A wa se et richteg gemaach hunn, dann entsteet aus der 2D-Form dësen 3D-Modell. Den Challenge huet also virun allem eppes mat raimlechem Denken ze dinn. Déi 5 éischt, déi hire Modell richteg zesummegebaut kréien, déi sinn automatesch weider. Mee opgepasst, et lount sech och séier ze sinn, well am nächsten Episod do musst der e Show-Experiment preparéieren. Déi verschidden Themen, déi do zur Auswiel stinn, déi hu mer hei an do gëllt First come, first serve. Dat heescht, wat ee méi séier ass, wat ee méi Choix huet. 3, 2, 1, Take off! Ech gesinn déi plastik magnéitesch Stécker, déi hunn ech super gär, ech hu schonn oft mat deene gespillt, hu wor ech zimmlech confiant an dem Challenge. Si mussen sech da kënne virstellen, wann dat elo eropgezu gëtt, wéi klickt sech dat zesummen a wéi muss ech dat elo richteg unenee setzen, fir datt herno och déi richteg Form entsteet. An dat ass guer net esou einfach. It feels amazing making it up until the seventh episode, but at the same time I'm a bit sad, especially because now I'm the only girl left and I think that's kind of a shame. And especially I feel like now people count on me. Wou ech dann eng Kéier gekuckt hunn, hunn ech gesinn, déi ass op alle Säite gläich laang an da wosst ech, dass eben och op deenen 3 Säite vun der Pyramid dat selwecht Muster muss sinn a vun do u war et einfach just nach d'Fro, wéi schnell kann, kréien ech dat hin. Stopp! Ok, stopp, stopp! No nëmme 46 Sekonne streckt de Maxime als éischten aus. Mee ass seng Konstruktioun richteg? Onglaublech, de Maxime, deen ass esou séier. Deen ass mol net dohifinner kucke gaangen, dat heescht deen huet schonn alles am Kapp sech virgestallt an séier gemaach an elo hieft hie schonn d'Hand. Ok, du kanns. Leider wor d'Zéien am Fong dat schwéierst vun dat Ganzt an ech hunn, ech mengen, ze schnell gezunn an dann ass ee Stéck oder souguer zwee, déi dann an der horizontaler Achs gedréint sinn. De Maxime dierf lo eng Minutt laang net testen, ausser et mellt sech een anere Kandidat virun em. Ech hu gesinn, dass der puer wierklech net wäit woren an ech mengen, souguer wann ech et nach eng Kéier misst bauen, da wär ech trotzdem méi schnell gewiescht. Stopp! Nee, dat ass mer net gaangen. A weider, eng Minutt Strofzäit leeft. Also déi beschte Léisung ass op jiddefalls et méiglechst stärefërmeg opzebauen an all Richtungen an dann déi Säitestécker réischt zum Schluss drun ze bauen an da ganz lues eropzéien, fir datt sech dat schéin zesummemécht. Stopp! I, I could have been like the first one to, to, to choose like a topic, but just that one. Put it down, put it down. That was correct. I forgot one. An dësem Challenge sinn d'Kandidate virun allem mat Problemer konfrontéiert, mat deenen d'Architekten am Alldag ze dinn hunn. Dat heescht Saachen, déi eigentlech dräidimensional sinn, an zweedimensional Pläng ëmzedenken. Stopp! Stopp! Ech sinn deen alleréischten, deen et hikrut an da konnt ech mer natierlech fir mech dat beschten Thema eraussichen. Tim, du hues l'embarras du choix. Jo. Looss der Zäit. Ech mengen dat spektakuläerst ass ëmmer Feier. Feier. Ech si lo an der Show-Episod an dat ass wierklech déi Episod wou ech mech am meeschten drop gefreet hu fir dobäi ze sinn, well een do wierklech e Spektakel ka man. De Lenny an de Maurice niewent mer sinn och fäerdeg. Et wäert wierklech Kompetitioun sinn, ween deen am schnellsten den Aarm an d'Luucht hieft. 3, 2, 1, go! Stopp! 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 All Sekonn ass eng Hand drop gaangen, dann huet rëm geheescht, Stopp! Team Giel also zu zwee an der nächster Ronn. Een Thema ass scho fort. Ech wielen Optical Illusion. Jiddweree huet jo déi Idee vun deene verschiddenen Biller. Ech mengen et muss een awer schonn eppes Spezielles maachen fir do weider ze kommen. Da kommt dir zwee Grousser bei mech. Natierlech sinn ech e bësse stolz drop, dass de Maxime an ech et weider gepackt hunn. Dat heescht Team Giel bleift bis elo komplett nach, och wann et keng Teams méi ginn. Stopp! An dat ass richteg! Ui, mee ech sinn awer elo frou dat gepackt ze hunn an awer och een Thema kritt ze hunn, mat deem ech mech wuelfillen. D'Antigravitatioun. Ech hu mech fir den Thema Anti-Gravity entscheet, well Physik meng Leidenschaft ass an et vun all den Themen mat dat physikaleschste wier. Do kann ech am meeschte Mathé raushuelen an aner Saachen, déi d'Publikum deftiv begeeschtert. An awer och e puer ganz cool Tricks weisen. Zwee Theme sinn nach iwwreg fir 4 Kandidaten. Stopp! Stopp! Ech hunn, wou ech kleng war, och mat deene Saache gespillt. Du muss logesch denken a räumlech denken a kucke wéi s de se op den Dësch setzt. An soubal s de den Déclic hues, muss de einfach nëmmen zesummesetzen an dee Schnellste sinn. Ech hu mer als Sujet Disappearing rausgesicht, well ech hunn scho vläit puer Ideeën, well ech wollt am Ufank Fire Tricks wëllen, mee dat wollt all Mënsch natierlech. An dann hu mer elo nach een Thema iwwreg fir entweder de Jeff, d'Roya oder de Lenny. Lass! Stopp! Ech hoffen dem Lenny säi fällt zesummen. Ech war einfach vill ze vill hasseleg, ech hu mer keng Zäit gelooss an ech hunn net genuch opgepasst. Ech wollt et sou séier wéi méiglech hannert mer hunn. Stopp! Stopp! Ech mengen et hat ee vun den säitlechen Dräiecken op der falscher Säit. Stopp! Stopp! Wéi mir bei Troja gaang sinn, mir hu gesinn, wéi et do lung. De Joseph an ech, mir hunn eis gekuckt, mir soten eis, hatt kritt dat lescht Thema. Bei him war de Problem, dass et net am Zentrum vum Dësch gebaut huet, mee bëssen säitlech. A wéi et du eropgezunn huet, jo, dunn huet d'Seel säitlech um Daach gezunn an deen huet sech dunn lassgerappt. Ok, déi 3 Kandidate bleiwen an der Course. Stopp! Zitt d'Pyramid de Rescht an déi richteg Form, ass de Lenny weider an fir de Jeff an d'Roya hätte mer da leider keen Thema méi. Zimlech intens, spannend. De Choix vum Thema gëtt dat elo net méi, well et ass nach just eent iwwreg. Komm direkt hei bei mech. Awer dat wat ech wollt. Ass dat wat s de wollts? Ëmmerhin, dat ass och da gutt. Ech si wierklech, wierklech frou. Ech hu e puermol misse probéieren, well d'Gléck war net esou mat mer, mee dono krut ech et awer hin. Sou just, well d'Roya war och ganz no drun. Deemno hu mer elo eis een, zwee, dräi, véier, 5 Kandidate fir déi nächst Ronn mat de 5 Theme fir d'Show-Experiment. An dat bedeit dann leider, dass de Jeff an d'Roya, dass mer keen Thema méi hunn. Mir si raus, et gi lo eben zwee eliminéiert, da war et dat lo. I'm just frustrated cause I could have easily gone got it. Mir hu keen Thema méi hei stoen. Mir hunn awer nach eent, an ëm dat musst Dir elo spillen am Duell. D'Nervositéit ass scho present, also virun allem mam Thema an ech net weess wat ka lo kommen, se ass do a se ass grouss. I'm not really scared to go in a duel against Jeff. I know I have strong chances to win and I'm just gonna try and win. Of course I never know what's gonna happen but I'm gonna try my best. Déi 5 éischt Kandidaten, déi d'nächst Woch op der Bün optriede wäerte stinn also scho fest. Fir den Ament spillt d'Musek awer nach hei op dëser Bün. Et geet ëm dat sechst Thema, Lucie a Joseph. Mind Magic. Am Duell tëscht dem Roya an dem Jeff geet et elo ëm Faarwe mëschen. A bei eis begréissen ech elo de Gilles Petry. Wëllkomm bei Take Off. Merci pour votre accueil. Dir sidd Ingénieur chimiste an Expert an der Colorimétrie. Oui, donc je suis là pour valider le résultat des candidats et nous allons mesurer de manière physique les teintes obtenues et on les comparera par rapport à l'original. Ça c'est quelque chose que vous devriez faire souvent dans votre métier, j'imagine? Oui, nous, nous faisons cela tous les jours. Il faut savoir que euh, la, les teintes demandées par les clients sont toujours très très importantes, mais je voudrais insister également sur le fait que euh, une peinture, ce n'est pas que une teinte, c'est également plein d'ingrédients qu'on choisit et qui vont être euh, différents suivant le, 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 la nature du support que l'on veut peindre. Si on veut une peinture pour le bois, une peinture pour euh, euh, les véhicules automobiles, donc la carrosserie, ou si on fait de l'anticorrosion. Merci. Mir gesinn eis dann e bësse méi spéit erëm an elo ginn et weider Detailer iwwert den Duell vun de Coachen. Ären Challenge ass et, fir dës zwou exakt Faarwen ze reproduzéieren an d'Rezept dofir rauszefannen, fir datt et dono enker mësche kënnt. Mam Spektrokolorimeter moosse mir dann dono, wee vun iech zwee am noosten un déi originell Téin erukomm ass. D'Duelliste sinn equipéiert. Et ass sécher keng einfach Aufgab, awer och keng Mission Impossible. 3, 2, 1, Take off! Ok, mir huelen Becher, fänke mer mat Orange un. D'Kandidate krute vun eis eng orange an eng gring, an dat sinn hir Originalfaarwen. Déi musse se elo méiglechst genau nomëschen. An net nëmme nomëschen, mee och e Rezept dofir opschreiwen. Well no där enger Stonn, wou se Tester maachen a mëschen, kréie se alles ewechgeholl a si hu just nach hiert Rezept. Dat heescht, dann hu se 10 Minutten, hiert Rezept nach eng Kéier nozemëschen an da kucke mer,. Ween ass dann lo am nooste vun deenen Originalfaarwen? Muss einfach un dem Moritz seng Wierder denken. Boah, ech si sou nervös, ech zidderen a mengem ganze Kierper. Ok, einfach un dem Moritz seng Wierder denken, roueg bleiwen, dann hunn ech eng Chance. Aus wéi an der Lu. The orange is more close to red. So I have to get the colors right. I was like that since I was like in primary school, so it's nothing new to me. The fact that I'm a girl and he's a guy, there's this factor as well because uh, girls tend to be more precise, like notice the, the little shades of colors and uh, men sometimes uh, have difficulty to make difference between them. Let's go. D'Kandidate krute vun eis ee Föhn, fir hir Faarwe kënnen ze dréchnen, well se änneren a bësse wa se dréche sinn, nämlech se gi méi donkel. Bei eise Faarwe kënnt dat ënnert anerem dohier, well an der Faarf wäiss Bindemëttel dra sinn, déi beim Dréchnen transparent ginn. Ech kucken dat ech ongeféier dohi kommen an da probéieren ech mat e bësse Finesse do e bësse méi riicht ze lenken. Fir mech ass dat heiten e satisfying Duell gewiescht. Dat heescht, et ass esou schéi Faarwen, schéi Mëschungen, ech hunn dat immens gären. En plus war et esou e bësse Chimie, also Faarwen ass jo Chimie an Chimie ass eben mäi Liblingsfach. Déi faszinant Welt vun de Faarwen a wéi déi Faarwen iwwerhaapt entstinn, dat erkläert eis elo d'Lucie. Deen heite Faarfkrees, dee kennt der bestëmmt nach aus ärem Konschtcours. Eis traditionell Primärfaarwe si rout, giel a blo. Well een aus deenen all déi aner Faarwen aus dem Faarfkrees nomësche kann. An een deen all Dag Faarwe mécht, dat ass äre Printer doheem. Wann der scho mol d'Kartusche gewiesselt hutt, da wësst der, dass am Printer Cyan, Magenta a Giel sinn. Ma dat ass well sech duerch Erfarung an Analyse erausgestallt hunn, dass dat déi besser Primärfaarwe sinn, well een domadder méi Faarwe mësche kann, well se méi hell sinn. Lo ass et esou, wann een Magenta an Cyan zum Beispill matenee mëscht, da kënnt eng däischter blo eraus. A wat ee méi Faarwen dobäi mëscht, wat d'Faarf déi dobäi erauskënnt ëmmer méi däischter gëtt. An der Theorie kënnt iergendwann schwaarz dobäi eraus, an der Praxis awer ëmmer esou eng däischter brong. An dofir hunn d'Printeren och nach ëmmer déi schwaarz Cartouche. Dës Zort vu Faarfmëschung nennt een déi substraktiv Faarfmëschung. An et gëtt nach eng aner Zort, an jo, Dir hutt et bestëmmt erroden, déi additiv Faarfmëschung. A vun där schwätze mer, wa mer Luuchte matenee mëschen. Hei sinn d'Primärfaarwe rout, gring a blo, also RGB. Hei ass et elo sou, dass wann een Faarwe matenee mëscht, dass ëmmer méi eng hell Faarf dobäi erauskënnt. Wann ech zum Beispill rout a gring matenee mëschen, da kréien ech giel eraus. A wann ech gring a blo matenee mëschen, Da kënnt eng hellblo dobäi raus. An all zesumme ginn se wäiss. An et ass och sou, wéi ären Ecran doheem funktionéiert, op deem dir grad Take Off kuckt. A wann een hei elo d'Bild vergréissert, da gesäit een déi eenzel Pixel. An all eenzel Pixel besteet aus enger gringer, enger rouder an enger bloer LED. Am Nachhinein fällt mer op, déi Wo ass extrem präzis. Ech hätt sollten awer villäicht mat der Wo a mat de Masse schaffen. Ech mengen ech hu mech sou därmoosse verrannt, dat ass schlecht. Am Fong war mäin Denkfeeler einfach dorunner, dat fir eng Proportioun solls de kucken, ok ech hu sou vill rout zur gesamter Faarf an net zu där anerer Faarf. Bis mer dat dann agefall ass, ech kéint mech mam Fouss lo nach rennen. Oh merde alors, dat ass richteg gemëscht. Déi zwee Kandidaten hunn mat hirer Spatule gemëscht. Do muss ee ganz gutt oppassen, dass een do wierklech gutt iwwert de Rand fiert, well wéi ee beim Jeff gesäit, hänkt do nach ganz vill Giel um Rand. With the green, I needed more yellow than expected. Also de Jeff dee mécht vill Tester, mee e schafft relativ schlampeg, e vermëscht seng Faarwen net gutt genuch an e beschrëft déi Saachen net ordentlech. D'Roya, dat geet zwar wuel méi systematesch vir, awer hatt test bëssen ze mann. Ech menge fir béid geet elo d'Zäit ganz knapp. Op jidde Fall esou. I took a sample of that color and I actually put it in the corners of the palette that they give us because um, I think if I put it on the, um, on the actual paper, I won't be able to see. how close I am to the color. D'Roya huet seng Faarwe perfekt gemëscht. Hatt huet fir d'éischt mat der Spatule sou gutt wéi méiglech gutt duerchgeréiert an dono ganz zum Schluss ass et nach eng Kéier mam Pinsel iwwer d'Ränner gaangen. Do krut et wierklech all déi Faarf vum Rand nach of an dat war eng perfekt Mëschung. D'Pipette huet de Problem, du kanns entweder just eemol benotzen an och wanns ganz kleng Marge mat der Pipette wëlls huelen, déi kritt se net richteg eropgesaugt. Do wou ech och bei déi gréng 0,5 Milliliter blo bäigemaach hunn, do war déi scho vill ze vill blo drëm dran. Se hätten dat misste wierklech systematesch ugoen an dann wierklech esou eng no an no bësse méi rout, bësse méi giel dra maachen an dann hätt een kinnten vergläichen, ok, wou sinn ech am nootste bäi an dann hätt een säi Rezept gehat. Mir haten eis virgestallt, dass se wierklech entweder Gramme moossen oder de Volume ofmoossen a ganz systematesch virginn. Dat, wat ech villäicht op d'Prouwen drop geschriwwen hunn, waren am Fong just meng Analogien, ze vill blo, ze wéineg blo, wat wat och ëmmer, oder da Fine-Tuning, wann ech eng Basis fonnt hunn. Mir wëssen éierlech gesot net, ween d'Nues vir huet. Si hunn allen zweemol eppes opgeschriwwen, dat ass gutt, mee ween da lo schlussendlech dat beschte Rezept huet. A ween och méi systematesch virgaangen ass, krute mer net sou richteg rausfannen. Lo am Nachhinein hätt ech sollten awer net fir meng Basis fir d'Proportioune 5 Milliliter huelen, mee 10 Milliliter, wat dat meng Rechne mäi Rechnen dono méi einfach mécht. Ech war, ech hat e Blackout wou ech rechne misst. Deen hat just am Ufank Tester gemaach, déi sou bëssen au pif waren, fir sech bëssen ze repéréieren. Dat war schlau, fir méi séier virzekommen, virunzekommen. An duerno huet en et méi exakt gemaach. D'Roya ass vun Ufank u méi systematesch virgaangen. Hatt huet e puer Tester gemaach an dunn och ugefaangen, sech opzeschreiwen, Ech huele elo esou vill Milliliter, ech fänken u mat 50 Milliliter rout, da maan ech do 10 Milliliter giel derbäi, dono 20 Milliliter giel, dono 30 Milliliter giel. Mee hatt huet awer net esou vill Tester gemaach. 5, 4, 3, 2, 1, Weist eis är Rezepter, Please show us your recipes. Zu engem hat ech schon bësse méi Confiance a meng Orange, bis mer dono dann och nach opfällt, ech hu just een Test gemaach. Heescht do fällt meng Confiance och an an déi gréng hunn ech och net sou vill Confiance. I'm gonna believe that I'm gonna win and gonna go there with the best spirits. If I win, I win. If I don't, well, it's okay. Mir hunn d'Dëscher geraumt a lo hunn d'Roya an de Jeff 10 Minutten Zäit fir hir Faarwe mat hirem Rezept ze mëschen. 3, 2, 1, go! Mir hunn d'Rezepter vun den zwee Kandidaten elo matenee verglach an et gesäit sou aus, wéi wann de Jeff fir béid Faarwen déi besser Formule hätt, mee wann e sou mécht wéi a sengen Tester, dat heescht net gutt de Rand iwwert de Rand fueren, da kann et sinn, dass dono awer dem Roya seng Faarwe besser sinn. Mais c'est pas il mélange qu'au milieu, toute la partie qui est un petit peu sur le bord, il mélange mal. 5 minutes left. I'm already in my first sample and I'm barely mixing it up and I still have the second sample that I barely even put the colors but I tried my best to kind of get it as accurate as possible. Fënnef, véier, dräi, zwee, eent a Stopp! D'Faarwe sti prett, den Expert och. Dann ass et um Gilles Petry fir déi elo ze applizéieren. I was looking at my table and I saw the color orange and I was like, hmm, that doesn't look like how I remember it to be. So from there I already like started having mixed feelings. Ok, da loosse mer dat elo dréchnen an dann hu mer geschwënn e Resultat a wëssen, ob d'Roya oder de Jeff mat an déi nächst Ronn vun Take Off geet. Now I'm kind of relieved, I'm happy that the challenge is done, but there is the part where we have to wait for the result, which is kind of, yeah, which is kind of stressful to do right now. An elo ass et déi spannend Fro, wien zesumme mam Mattia, Maxime, Maurice, Tim a Lenny an déi nächst Ronn kënnt. Mir fänke mat Gréng un an d'Roya kann eis seng Kaart bréngen. Mir kontrolléieren hir Resultater elo net mat bloussem Aen, dat wier e bësse subjektiv, mee mir hunn dofir eng Maschinn, déi eis ganz genau Wäerter ausrechent. E Spektrokolorimeter weist eis zwou Achsen un, eng rout-gréng an eng blo-giel. An dësem Koordinatesystem gëtt d'Originalfaarf op engem Punkt placéiert. An dann gëtt déi nei Faarf gemooss a verglach ob se méi rout oder gréng, méi blo oder giel ass. An do gëtt dann d'Distanz zum Mëttelpunkt gemooss. On mesure ce qu'on appelle un delta E, c'est un delta, donc un écart entre la teinte originale et la teinte qu'on a contretypée. The difference is 1.31. Plus on se rapproche de 0, 0 on est sur la cible. Donc le candidat qui a le delta E le plus petit, c'est lui qui en fait gagne la manche. Nous on essaie d'avoir toujours des delta E qui sont aux alentours de entre 0,5 et 0,7 maximum pour faire partir les peintures. Differenz vun 2,36, dat heescht do ass am Moment d'Troja vir, you are leading at the moment. Ech denke mir einfach nëmmen, ok, déi do gesäit net méi sou roudeg aus, wéi ech se am mengem éischten Test hunn. Dach, plus 1,42, gudde Score do fir de Jeff an d'Troja muss elo ënner 2,47 sinn. Fir weider ze kommen. Ech kucken dee Bildschierm un. 3.09, that means Jeff is the winner. De Jeff gewënnt. Congratulations. Jo, ech freeë mech mega. Et war esou eng eng knapp Nummer. My goal was mainly to reach this experience, so I am. Like reached it so that's already a win for me. Of course there's the aspect that there are no girls left anymore that's a bit annoying to me so that's like the disadvantage and what made me a bit mad to be honest. Jo, elo sinn 6 Meedercher erausgeflunn. Dat ass natierlech schued. Mir hunn och gekuckt, ok, hu mer d'Dueller iergendwéi esou gemaach, dass se méi a Jongen-Theme waren oder esou. Mee Mir festgestallt, dass an den Dueller, et war ëmmer immens knapps. Ech wier frou gewiescht, wa mer nach Meedchen dobäi gehat hätten an de leschte Folgen, mee wee weess, wat nach alles kënnt. Lo fuere mer mat enger Jongegrupp virun an all Jong, deen dobäi ass, huet et total verdingt. An jo, mir kënnen d'Meedecher jo och net overprotegéieren. I would do it like a thousand times more. It it's an awesome experience and honestly I recommend it to anybody if they get the chance to. Mei déi nächst Folleg ass d'Science Show, do freen ech mech schon drop. Mir hunn dës Kéier Themen, déi sinn all Mam Iwwerbegrëff Magic Tricks. D'Theme sinn Optical Illusion, Fire Tricks, Disappearing, Transformation, Anti-Gravity an Mind Magic. Science huet eigentlech guer näischt mat Magie ze dinn, mee d'Faszinatioun fir d'Science ass awer e bësse magesch. An heiansdo, an esouguer oft, maache ganz vill Zauberer esou physikalesch Tricken, fir en Zaubertrick ze maachen. An mir hätte gären, datt si an. an hiren Theaterperformancen bëssen dorobber aginn an quasi de Mystère hannert deenen Zaubertricken oder d'Science hannert den Zaubertricken erklären. An domat ass dat lescht Thema verdeelt fir déi nächst Episod vun Take Off, der Science Challenge Show, wou dir iech kënnt vun de Kandidaten hire Science Shows verzaubere loossen. Bei menger Show erwaart iech Magie. Also a menger Show kann de Public ganz vill Gesiichter erwaarden. Magie! Ah! Do krut ech iech awer alleguer! Meng Show ass eng Revanche fir jiddereen dee schonn eng Kéier higefall ass. Dommheet! Bravo! Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.